Högni Hinriks, sá skemmtilega kvikmynd sem fjallaði leynilögreglumann, er komið upp hættulegt glæpamál. Og honum datt í hug hvort hann geti gjörðið leynilögreglumaður. Hann ímyndaði sér að hann handsamaði hættulegan glæpamann. Og síðan yrði honum afhent orða í sjónvarpinu. Því meira sem hann hugsaði þetta, því betur geðjast honum að hugmyndinni. Hann fór upp á háaloft að leita sér að góðu spæjaragerfi. Þar fann hann gamalt jólasveinaskegg, sólgleru og hatt og frakka af afa sínum. Frakkinn var reyndar dáldið og stór, en engar hentugt dulargerfi. Hann fann líka sjónauka og vatnsbyssu. Ó, hann er allt síður þarna, hugsaði hann. Nema eitt. Hann vantaði glæpin. Hann reyndi að muna hvernig leynilögreglumaðurinn í kvikmyndinni fór að. Ó, hann leitaði grunsamlegum mönnum. Hann læddist út úr húsinu og hélt sig í skugganum svo enginn sæi til ferðans. Brátt fann hann hentugan stað til að liggja á gægjum. Og eftir nokkra klukkustundir fann hann einmitt það sem hann leitaði að. Ókunnug mús með ferðatösku í hendi klifraði inn glugga á húsinu hennar Millu músar. Þetta var mjög grunsamlegt. Högni Hinriks skreið í áttina húsinu og skildi sig með grein, svona svo rauðskinni. Svo gegðist hann inn gluggan. Og hvað haldið hann hafi séð? Að vísu sá hann ekki vel vegna sólgleraugnanna og hattsins, en hann sá ekki betur en ókunna músin stæli öllu steini léttara frá Millu mús og setti það niður í ferðatöskuna. Þegar ókunna músin brá sér frá, klifraði Högni Hinriks inn gluggan og faldi sig bak við sófa. Nú stendi hann að verki, hugsaði hann með sér og dró upp vatnsbyssuna. Þegar ókunna músin kom inn aftur, stökk Högni Hinriks á fætur og sagði: Upp með hendur, annars skal ég svei mér vökva þig, þessi vatnsbyssa er hlaðin. En í sömu andrá birtust tveir í viðbót. Ó, þeir eru þetta meðsekir, hugsaði Högni Hinriks. En nú er ég ofurefla etja, svo ég verð að flýja. Hann þreif ferðatöskuna, hljóp upp á loft, stökk út gluggann og lenti beint í vatnstunnu. Þegar hann gægðist út, sá hann Millu mús, ókunnu músina og bolabíl lögregluþjón. Öll vopnuð bareflum. Ég handtek þig fyrir að brjótast inn til Millu músar og stela frá henni, sagði bolabítur lögregluþjónn af miklum þunga, en svo sá hann hver innbrotsþjófurinn var. Já, hérna, þetta er Högni Hinriks, hvað á þetta þýða? Ó, sko, ég ætlaði að handsama innbrotsþjóf sem var að stela frá Millu mús, sagði Högni Hinriks. Þetta er engin innbrotsþjófur, þetta er frændi minn sem ætlar að fara með mér í sumarleyfi. Og ég týndi lyklunum mínum og sagðum að fara inn gluggann og svo fór ég og sótti bolabíl lögregluþjón til að opna, sagði Milla mús. Og ég ætlaði að ná hættunum glæpamanni, sagði Högni Hinriks og skalva kulda. Það eina sem þú náði þér í er slæmt kvef, drengur minn, sagði bolabítur lögregluþjón. Jæja, einhvers stað verði að byrja, sagði Högni Hinriks og tölti af stað heim holdvotur og lúpulegur.